Kebisangan tabi Malaysia Madani miampai kodoho Aaron Randall Oilen kabara dusun dot sesurupan aditi tada ko turu ko hopo domonom tula na ko prom iso 2025. Parti Nasional Parti Pogun ki guno mitanud montok papatantu tikit ko turan ko buru na anu papapanau miampai ki waya kepasarahan adilo pinolombus di Ponorokohon Pakatan Harapan Datu Sri Panglima Anwar Ibrahim. Negeri aman, politik stabil, kuat, pelaburan datang, ekonomi naik, kita tolong rakyat. Masa depan lagi banyak yang kita bina. Hubungan kita jaga hubungan kita baik dengan kerajaan negeri di bawah pimpinan Datuk Seri Haji. Iyaw na po nga minanahak babarasan ni Dabapayan Pisuahan PMX sayang Sabah miampad mamuruan magigion it keningaw. Damo tilo it kantakan ditsuay ilugwan Montiri pinapointa lang parinta aw manahak batas kapihondat pamilyan tagaya Pagun Sabah nga manahak katalangan nuno it nakapanaw it mamasad papanahon kampay no karaja dit pinabatos dat bogyan susumap dit paguluditi. Katapatan perintah kepampad penalasayan hal waig tabarusi lotirik talunalun itahal takas isaribad MA 6 talu kampay na tuntutan asil 4 pihatus montok Sabah. Napupusan di Karaja Kepatada Nangaran, poin kakaton, bayan no sanan di temingkaka tumimpun mengulud kempen yang miapai lumabus, moy ruba do tak magigio na ngawi. Wakon ko yonon tagayo no po, nga poin tantu no ide tomu ralan gaya, tak no siliri rikoton tulun togumu, do tak menikit kupupusan na minggu. Isuang pagantangan RTM nakita dati-tikid di tapain kakaton papain tutun datinan dialo manahak katalangan karat di tagwangan it campaign dialo o makinangaw simbar hal ngawi di Polombuson do tulun ginumuan. Wakan hal tagaya di Polombuson kampay na balanjang masi kasiwatan pakarajaan kaingkason kasusukupan kagunon papasikap kaburon ekonomi id koyanan dialo. It poing kakaton tinanud dit ginaris Karaja Parti dilo pinapatikid nagidat surat kapailan campaign. It poing kakaton dot Pakatan Harapan montok dun inanam Datu Pito Galim mengomoy di tepiso guluanan prom tolu monongkiala ida koynon dilo sebagai paginumbalan tagayo mantada dilo menguguno pono guangan takas osili pono kotanda takas karait ko himboguyon toilan di tikit-tikit mingkakat moki pilih. Dan saya berharap suhu pilihan raya ini akan menjadikan kita lebih bersemangat, lebih kuat untuk memenangi dalam pilihan raya. So bagi saya ini adalah satu cabaran, satu perkara yang kita ambil perhatian penuh dan kita yakin dengan jentera yang kita ada, sokongan yang kita ada, prestasi yang kita ada, keupayaan yang kita ada, kerjasama yang kita ada, dan harapan yang kita ada, kita boleh memenangi dengan selesa. Rinaitan na gidisyo iginumutakas menangkiala sa bagi iso kaubasan id politik Sabah. Paingkuro po nga arosyan isyo dot kanoy marulong dit mangungundi ngawi so kiranong ay bayatan dat batos dit aw milod tumayon. Papoingkas sinonong kosusukupan koburuon koridasan koburuon balajaran ilo tinggi saman tuguangan di tolu mingkakat mukipili mantad dun Sulabayan dun senalang dun Bugaya. InsyaAllah sudah tentu akan memfokuskan kepada keperluan rakyat itu sendiri kerana Dun Sulabayan merupakan satu dun yang sangat memerlukan pembelaan infra khususnya isu air, isu kesihatan, isu keselamatan. Kita nampak di Simpurna dari segi peluang-peluang pekerjaan untuk masa depan di pendidikan anak-anak kita pun kita kena fokus. Lepas itu dari segi menaikkan taraf ekonomi masyarakat khasnya di Dun Senalang. Isu-isu seperti jalan air dan api itu yang diutamakan. Ini merupakan satu peranan paling penting untuk dilaksanakan.
Karait keralanon kempen kakal dialo memilih mentok menampuan rumubah dit mengungundi id koinon dialo suai kau memagunad kepahabaran sosial mentok tenimungan tongang bulok. Kigino mo da turun hapadam turun na ribu siap na hatus turun hapad mengundi nakasurat id koinon di Kamayon. Pemilihan tagayo pogo na PRN Sabah ko param turu nga popokito no gipoing kakaton pokipilian di Tuwagu. Ipoing kakaton dat pakatan harapan datu ruji ubi minabaros samaya Thailand talun hapad taon ni suang karaja keperintahan hal belajaran kasusukupan anuan do peneguangan. InsyaAllah dalam tempoh 14 hari berkempen, saya akan turun dan menerangkan mengenai dasar-dasar kerajaan, khususnya kerajaan madani dan keperluan hubungan baik persekutuan dan negeri dalam konteks pilihan raya Sabah yang ke-17. Montok di Poing Kakaton, GRS Dr. Andi Rizal mantat kegenaan pengumbatan kumad politik manhak isya da penaguangan kumad kesosagitan magigion kaburuan kemulakan koyonon. Fokus visi saya adalah sebenarnya saya ingin membawa Tanjung Batu ke arah yang lebih maju berdasarkan kepada 4 tonggak lah, iaitu rakyatnya sehat, dapurnya sehat, remajanya itu mandiri dan juga pembangunan lokaliti lah. Ipoing Kakaton BN Samasudin Yusuf taguangan na palisyo nga kaburuan kasusukupan belajaran sekadung kumad mengindapo konduan. Memfokus kepada pentingnya pendidikan dan latihan kemahiran, bagaimana membentuk peluang-peluang pekerjaan daripada kumpulan masyarakat wanita, antaranya adalah tentang bagaimana produk-produk PKS mereka. Itang paginumbalaan ekonomi global SEDCO tumilombus mingkas sebagai mengunsup keburuan Sabah. Mantan ko pesurate dividen bobo sakas segi som babayan mengindapu na koyonon kosimbanon dilo papakito Sabah kanu mikakata kelompok pogun nakaburu dit suai. Tonu do toput ko duo hal kinaburuan SEDCO id suang aspirasi bayu. Kinaburuan na dimpat ada tinimungan na SEDCO akan kasinggan karat kahimbaguyan nga nagi kasiwatan kapahintalangan. Program to support them all the way from start-up stage to building up the organization in terms of financial literacy, understanding accounting, HR and managing people, leadership structure, SOP and processes, then moving to the next stage of scaling up their punya operations and exposure and network internationally to be able to export their products overseas. Ababayan tulon mamasok entrepreneurship SEDCO na silid timpohon papinsing ilad mangindapo takoro miampad ko nuan kadagangan pendudukan Patilambus. Sokongan yang diberikan SEDCO adalah dari segi macam kata-kata semangat sendiri daripada pegawai-pegawai dan staf-staf SEDCO serta bimbingan kursus-kursus lah. Selepas wujud bimbingan dan peluang-peluang yang diberikan oleh SEDCO seperti event dan promosi daripada SEDCO sendiri, perniagaan dan pendapatan saya melonjak lebih 3 kali ganda. Dan sekarang pun sudah mencecah dalam 40,000 sebulan. Inayatan makro projek Tagayo bagal data kudat Blue Economy Industrial Park KBIB SEDCO tawas na silid tanda kumad ekonomi lestari Sabah. We have set up something called Innovation Task Force. And this Innovation Task Force in SEDCO is where we are in the process of trying to groom our younger generation leaders. Because the objective at the end of the day is that we want Sabah to prosper, a greater Sabah. Mantad penguludan korporat kumada kaburuan tulun kinain kasana data SEDCO na silipin nakatandak kinasukadon ekonomi Sabah. Miyampay managwang kumad KPI, insentif ko kumaraja sa kadung Patilambus kumad mangindapo, patantuan SEDCO it kaburuan ekonomi pagun karikot kumad magigion it bogyan siriba.
mayat ke Perakison, Kompitan Om Kalansanan Wagu, mentok timpurumikot.pogun, iseribat tongus. Ingkakan kabar dusun seserpon diti pun si komentar doho Aaron Ryan del Oilen. Setiap undi membawa suara dan harapan rakyat Sabah ba undi 2025. Salam Malaysia Madani.